guys, Halo, balik lagi di channel santuy. Feb Pepersan. Sans ya guys ya. Yoi. Oh, Kali ini kita mau nge-review sebuah liquid yang fruity ya guys ya. gua nggak tahu harus ngomong apa. Ini fruity yang kita review. Dan jujur aja, Kita itu bukan pemain fruity. iya makanya udah Kita udah siap tenggorokan kita udah buat siap. Lu sih yang ini. siap. Gua sih ya insya Allah siap. Ya, apa itu liquidnya boy? Widih, Beku. Yoi. Yang rasa Pomegranate. pomegranate guys ya. Yoi. Ini BFG-nya Ini by apa dulu nih? by Poda Poda Liquid Company. Yoi. Poda Liquid Company. Ya, PG-nya 40, VG 60. 60 mili ya guys. Yo. Nikotinnya pasti 3 mg guys ya. 3. Ini baru beli guys. Baru beli. Belum kita buka sama sekali ya ini. Baru plastiknya dong guys. Karena dia udah penasaran, cok. First impression nih. Nih, Yo. cukanya masih rapi ya. Masih segelan. Cuma udah dibuka plastiknya aja biar kagak apa sih namanya? Ada bayang-bayangan gitu. Bayanganmu. Emang nggak kelihatan bawah? Ya, di sini aja kan buka sini dong. Oh ya juga sih. Langsung kita buka nih guys. Yoi, masih fresh tuh, foil juga. Gue juga nih. Oil Masih fresh. baru ya. Nah, Kita ada vlognya guys. Nanti tunggu aja pas kita udah Yoi. upload ya guys ya. short vlog ya. Vlog pendek. Ya, Ini pakai coil 0,15. sama. Nah, lu dulu deh. Biasanya kan gue dulu. Udah dibaca belum nih? Udah. Udah. Apakah tercium aroma dinginnya boy? Gak sembunyi kan buah-buahnya itu, buah pome. Namanya ini buah pomegranate ya. Kayak ada bau asamnya nggak sih? Iyalah, pasti. Pomegranate itu masih dominan buah asam. Guys, kita setting dulu guys ya di oil kita yang baru ini. oil pakainya. Oke guys, udah ya. Kita tunggu. Ini karena oil baru kita tunggu selama 15 menit dulu ya guys ya. Ciu. A few moments later. Oke guys, udah 15 menit. Dan ya ini first impression ya. Impression banget ini guys. Yang kita asap dulu, ngebul. Iya, ngebul. Aduh anjing meletek coy. Buset. Aduh baunya kayak apaan coy ya. Pokoknya kayak ada 5 bat dah. Iya. Udah, ready. Oke, tenggorokan. Bismillah. Bukan takut karena nikotin, Iya. takut karena dingin. Dinginnya dong. 1, 2, 3. Aduh gila dingin banget cowok. Gila gua sampai keringetan guys. Keringetan guys. Santai kalau turunin wattnya. Kita main di 60 watt ya guys ya. Ini gue nggak di 60 watt tuh beneran. Mata gue merah ya? Ya gue nangis loh. Apa tes Aduh apa ngeblank. Aduh. Inhale lah boy, menurut lu gimana boy? Inhale boy. Ini mahal. Gue lagi batuk. Basut aja gimana mau ngerasain. Pelan santai. Sip, pelan ya. Kalem bro. Gak tau ya, gue baru belum ada sedetik ngisep. Tapi ada lah, dikit-dikit. Enggak, ini kalau menurut gua enggak dikit boy. Maksudnya, kalau gue kan Anjing muncul.
Inhela menurut lu gimana boy rasanya? Manis asam dia. Manis. Cuman lebih kayak yang gue rasain tuh dominan ke arah manisnya ya ketimbang asamnya. Beneran deh. Buat di inhale. Dan inhale menusuk. Oh, kalau di gua ini inhela manis buah delima. Terus pas pengen exhale itu di mulut lu tuh kayak ada rasa asemnya gitu guys. Pas dikeluarin tuh. Oh, kalau gue di exhale batuk. Buat gue yang gak suka fruity beneran anjing. Exhale buah delima yang menurut lu ini di jus kah atau di apain kah? Yang diperes itu loh. Oh, delima yang diperes terus dimasukin ke Itu yang jadi minuman itu. iya maksud gua dimasukin ke kulkas. Iya, dingin. Yang di kulkas apa freezer? Ini sih kayaknya mungkin di apa air limanya segelas. Ada es batunya tuh satu sak gitu. Semuanya gitu. Ya. Dari masalah fruity yang lain nih guys, menurut gua ini buat inhale itu ini lebih berasa guys. Iya. Berasanya tuh kayak buahnya benar-benar berasa gitu guys. Terus after taste-nya itu menurut lu gimana boy? Nah ini baru nih. After taste-nya dingin. Sumpah dingin itu bro kan. Lo sampai napas aja. Nah, lagi gua. Ini essence dingin itu banyak. mungkin ya essence rasanya. Namanya aja beku bro. Oh, iya. Kalau namanya beku pasti udah dingin banget. Nah, essence rasanya mungkin kayak seember gede. Nah, terus essence beku, essence yang liquid buat dingin, rasa dinginnya tuh mungkin 10 galon kan. Kalau menurut gua after taste-nya itu manis Ya. Manis buah asli atau manis buah asli atau ada gulanya nggak sih menurut lu ini? Ini kayak manis-manis. Buah asli. Ini sih kayaknya manis gula ini mah. Bukan Manis gula ya? Manis gula ya. Manis gula dengan feel tonjokan di leher lu. Lu kayak jalan-jalan ke puncak. Terus pas ditariknya itu pas di hidung guys. Nah. Wow, dingin banget, cok. Nah, apalagi pas keluarin di hidung doang. Pasti dingin banget. Terus menurut lu nikotinnya gimana? Ini saya EZ ya buat gue tapi feel dinginnya sih Nikotinnya nggak ada rasanya. nggak ada Rasanya guys kalau nikotinnya. Tapi kalau masalah dinginnya, udah jangan tanya nih auto fly. tapi kalau lu pecinta fruity guys, Dingin ini gue saranin guys, ini enak banget buat segi rasanya. Dan Auto. dinginnya juga kalau buat gue masih ketolong lah, Kalau masih buat bisa gua, lah. enggak. Soalnya gue dulu pecinta minus tuh guys, jadi Sumpah. oke lah. Ini sampai ke ubun-ubun nih. Wah, mantep banget sih dingin. Auto naik. Terus menurut lu overallnya gimana nih liquid? Overall penilaian dari gua, kalau dari segi rasa nih, gua orangnya netral aja lah ya. Dari 1 sampai 10 nih 8. Sumpah, Rasa setuju gue guys, Ah. dari 1 sampai 10 8. 8 kalau soal rasa ini the best. Kalau Dari feel dingin. ya udah menurut lu feel dinginnya Ya, harus ada penilaiannya. Feel dingin 1 dari 10. Ya, 1 sampai 10 sih buat gue sumpah. Ini dingin banget udah kagak bisa gue toleransi loh. Kayak gue setiap ngesut aja anjir. Kalau dari gua overall dingin itu dari 1 sampai 10 masih itu 9 lah guys. 9, 9. 10 udah. Kalau buat gue udah intoleran. Dari segi manisnya menurut lu pas? Manisnya pas nih. Jadi nilainya dari gue 7,5 karena ini udah pas banget KKM lah istilahnya. Ya sama guys. Menurut gua nih manisnya buat orang yang nggak suka manis kayak gua masih pas lah, masih oke lah. Iya. Terus jangan di skip dulu video ini. Kita bakal battle puff paling lama ya guys ya. Kalian lihat sendiri aja siapa yang paling lama di antara kita berdua guys. Udah ready? Oke. Nah kalau gue naik akan detiknya gue. 1, 2, 3. Gua menang guys. Meskipun beda beberapa sekian detik guys. cuma 1,3 detik loh gue. Tenggorokanku. Gue kayak orang-orang fire. Tapi
Flavornya tetap nonjok coy. Heeh. Meskipun lupa lama tuh. Flavornya tetap tetap muncul. Soal rasa tetap keluar dia, sumpah. Nih dari segi rasa fruity menurut gua The best. best of the best sih guys. Lo harus nyobain sumpah. Pas nyobain guys. Nah, menurut lu overall liquid ini boy dari 1 sampai 10 berapa? Overall dari gua 1 sampai 10 buat orang-orang pecinta kayak pecinta brand freeze kayak kalian nih ya, wajib sih. Jadi penilaian gua 1 sampai 10 itu ya 9 lah. Sumpah. Kalau dari apa? Gua sendiri ya, 1 sampai 10 buat gua pribadi ya, apa buat ini? Buat lu pribadi tentang liquid ini. Buset, 5. Lu kurang mundur anjing. 5. 5 boy. Enggak, gua ngaku gua. Kalau menurut gua ini overallnya dari 1 sampai 10 guys ya. Ini 8,5 lah. Oke lah. Kalau yang buat orang yang nggak suka fruity 8,5 boleh lah. Tapi kalau yang buat fruity gua nggak bisa bilang dari 1 sampai 10 guys. Tapi ini worth it lah buat kalian cobain guys. Oke guys, sekian video kita kali ini. Soal pembahasan liquid beku ini, Bener-bener beku guys. beku dari otak sampai ke tenggorokan. Kalau kalian yang suka radang, jangan pakai ini. Iya, jangan ini, ntar malah sakit ujung-ujungnya. Oke? Terima kasih. Jangan lupa santuy. Vape. Vape person.